Ni sa bula, ni sa bula vinaka na wekada, ni bula. Ni tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, na VT FM Facebook Live. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na VT FM 92.2 FM. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au nuitaka ni da na veidredrevaki tiko qo. Sema tiko mai na yakavi nikua me yacova yani na 7 na kaloko. Drau se raica na lala ni ketemu. E, tua, tua, qarauna vuki cala tu na yavemu. Ko ni mai cakava i ke na lala ni ketemu. Qo sega ni ka ni kana. Sega, sega ni ka ni lala ni kete qo. Oi. Au via vakanuinui vinaka tale tu ga ena vuku ni Girmay Day. O, i ka dina sara. Au a tu kina na kena. Vaka mada ga sa oti tu na veleti qori. Na kena celebration na sigalevu. Io. Au a kana tu mai kina, drau vosota, sa kena vovo sara ga au sa kauta tu mai qo. E, se vinaka vakalevu. Kena vakananumi tiko ga na nodra a yaco mai. Io. Ena noda vanua, o ira na wekada na Girmiti. Qori. Ena ika14 ni siga ni vula o Me. Ena yabaki vica? 1879, 1879. May 4, so, ko tale ni, na May 14th, 1879. Io. Na tiki ni siga era yaco mai kina na wekada na Girmiti. Io. Ena noda vanua. Au vakaraica tiko. 1979. 79? 18, 1879. Io, na 1879 gone. Io. E sega e cala tiko ga vei koya na translation. Ia na veiwekani, vakavinavinaka na veivalenivolavola, da raica na itaba sa ra biu cake tiko mai, ra marautaka tiko na siga ni nodra tadu mai o ira na wekada qo me ra mai cakacaka ena noda vanua. Ka levu na ka sa ra mai vakayacora i Demesi. E mosi teu sara vakalevu na Na cava? Na nona vakalusia toka na buna nodra dau teitei. Dau nanumi ira na dau teitei. O cei? Raica qo, raica qo. Qo vakalusia sara nodra bunu. Gunuva ga na mele ni bitu na sorena. Eda, e levu na gauna. Ei, o tutu au qo, sega o tavale. E levu na gauna, o keda da raici ira vakatani na wekada na Girmiti. Ka dina, ka dina, ka dina. Dua na itavi levu era mai qarava, ena kena vakatorocaketaki na vanua qo o Viti. Io. Mai na gauna ra qai mai kina ya, me yacova tiko na siga. Au vakavinavinaka ni yaco mai na gauna qo, ni kena marautaki tiko qo, baleta me rawa ni tukuni tiko se na itukuni vei ira na lalai era cabe cake tiko mai qo, e? Era na luveda. Ira, na ka era mai cakava. Ira sega wale ga ni ra qai mai me ra mai vakaitavi ena kena vakatorocaketaki na cakacaka ni tei dovu kei na musu dovu ena noda vanua. Era bau ta gaunisala tale ga. Ia. Na veivakatorocaketaki lelevu a yaco tu qo i Viti, da vakavinavinaka ni ra mai vakaitavi tale ga kina o ira na wekada na Girmiti. Donu vinaka sara. Ena siga Moniti, ena dua tiko kina na vakacagicagi vei keda i Viti, na holiday tiko na cakacaka, ena kena vakananumi tiko na Girmit Day. Right. I Viti. Dua na kena kakana gone keitou kana tu mai na sigalevu kei na vovo qo, drau vosota na turaga, sa koto qo sa rauti au ga, e. Sa donu. Drau kania tiko malua. Baleta na turaga qori kau tale tu ga mai na nona sari me mai vakananumi ni oti qo. Me veve oti mada na veitaba qo qai vakaoti o koya na gone qo. Io. Vakanuinui vinaka tale tiko ga na macawa qo. Io. Ena vuku ni qito, ena sota kina na timi ni Swire Shipping Fijian Drua. Nikua sara ga mai. Kei na timi ni Force. Western Force. Ena bogi sara ga nikua. Io. Ni vo e 25 na miniti me 10 na kaloko ena bogi edai. E rau na qito tiko mai na nodratou rara na Force. Donu vinaka. Au sa vaya sara ga vei au ya. A? Qo e dua na qito namaki, baleta ni o raica tu rau na timi qo vaka e tautauvata tu na nodrau iwalewale ni qito. Io. E veivakurabuitaki tu na ka rau cakava. Io, o Drua sa qaqa oti vakava. Vakava, io. O Force sa qaqa oti vakatolu. Vakatolu. O Drua kei Rebels, o Drua kei Moana, o Drua kei Highlanders, na ikarua ni nodrau sota. Ni oti ga na nodratou na qito qo na Western Force kei na timi ni Drua, io, ena rua tale na qito ena mai caka i Viti. Bera ya, na rau sota tale kei Waratahs. Oi. Waratahs sa qai rau mai qito i Viti. Sa qai mai rau qito i Viti ena rua na qito, dua na vakacuru mai Lautoka, na sota vata kei na timi ni Moana Pasifika, vata kei na timi ni Queensland Reds kei Drua, e rau na qai mai qito ena rara levu na HFC Bank Stadium e Suva. Eda nomu vosataki koya, se nomu tukuna mai vei ira na dauteitei, sa kania o koya na sorena. O, se macala au sa qai, sa set na curu yani. Dua mada na sere, dua mada na sere. Dua mada na sere sa yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua. Wei! E sa yakavi? Sa yakavi. Ni lutu na yakavi. Ni lutu na yakavi. Ena toba ko Suva. Waqawaqa na dina, dui roka, totoka vei au. Na loma ni koro. Oi, loma ni koro. Tau, tau, tau. Turaki mai ni wai kei na iqaqi. E mo tau tiko kei na qaqa na, na. Na yaloqu e duka, e duka vei iko lesu. vua. Mai raica. I mai raica na loma ni koro. Dai divi e veigauna taucoko. Lomani basi. Lomani basi era kiu tu ga mai. Buli qaqa na tiko vitaki. Na itutuvi lokoloko kerekere me kau tale mai. Dua na patu, dua na patu. Ho! Isa draiva. Kevaka ko sa oca. Qori, qori. Solia, solia. Dua na marama e toka e dakumu. Io. Solia me draiva. Mai raica na loma ni koro. Dauidiri e veigauna taucoko. Dredre ga mo cegu. Oti na qaqa ni tua. Vinaka, au sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua ena loma ni nomuni veivuvale. Donu vinaka. So na ba ni gunu yaqona. Sa tekivu tiko na gunu yaqona ena yakavi vinaka ni siga Vakaraubuka nikua. Marautaki ni kena sa mai cava na cakacaka ena loma ni dua na macawa. Io. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu. Vakatale kina vei kemuni na luve i Viti, o ni sema tiko mai na taudaku kei Viti. Donu vinaka. Era sema tiko mai na monalivaliva ena yakavi vinaka nikua na Viti FM Facebook Live mai Australia, mai New Zealand, mai Amerika, mai England, mai American Samoa. Au sa kerei koya tiko. Mai Nuku'alofa, mai Toga. Me vakaotia na qaqana ya ka koya na domoqu biuta tu yani vale. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka ni siga Vakaraubuka nikua na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.